Xav yuag heev tab sis yuav tsum noj nqaij li tsov ho noj zaub li nyuj xwb no ces yuav yuag tsis tau no ces caw koj los mloog kom tas kuv zaj video no, kuv ntseeg tau hais tias phim koj na, koj yog ib tug uas rog rog na. Kuj muaj coob leej ntau tus cia xiam thiab tham rau saum huab cua no hais tias thaum peb paub txog cov dinh dưỡng, peb los noj cov dinh dưỡng no thiab los paub txog kev noj kev haus ces peb yuav tsum noj nqaij ntau ntau es thiaj hlawv tau kua rog thiaj ua rau peb tus kheej thiaj yuag ceev yuag sai yom. Tab sis mas ua cas peb noj nqaij peb mus tawm rooj nyuaj nyuaj peb haj tseem nce roj nce kiv thiab tseem yuag tsis tau, ua cas lawv ho tsis pub noj zaub thiab no es yuav ua li cas thiaj li nqes tau roj nqes tau kiv no. Nyob li ntawm kuv tus kheej kuv yog ib tug tib neeg uas kuv tsis tshua nyiam noj nqaij os, ib tuag ces kuv tsuas noj ib pluag mus txog ob pluag nqaij, tej thaum kuv twb tsis noj hlo los kuj muaj na. Thiab kuv hais tiag tiag cov tib neeg uas rog rog mab mab puv puv rog rog li nej thiab kuv no ces rau lub hli koj mam li noj ib pluag nqaij los nws yeej tsis ua li cas rau koj tus kheej li os na. Mas hais ncaj ncaj rau nej hais tias tsis nyob thiab nej, nej hnub noj nqaij tas li, vim hais tias peb yuav muab nhov hais tias đạm động vật no hloov pauv mus ua rau nhov đạm hais tias thực vật na. Xws li hais tias noob taum liab, noob taum ntsuab, noob taum pauv los yog hais tias ham xees, ham mab kas, ham aub cov tej no ces nws twb yog ib nyuag đạm uas zoo zoo thiab pab mus rau peb lub nrog cev, peb tej nqaij ntshiv, peb cov pob txha lawm ces nws twb ok li lawm na yom. Es tsis nyob thiab hnub twg hnub twg los koj yuav tsum noj nqaij qaib nqaij npua tas li os na. Es qhia li ntawd rau nej, ho qhov tseem ceeb tiag tiag no ces ntawm nej tus kheej na, nej yuav tsum siv zog txiav txim siab hlo, yuav tsum muaj lub sij hawm thaum pib mus txog thaum xaus es nej thiaj li nqes tau roj nqes tau kiv thiab thiaj li yuag sai yuag ceev. Ho yog nej twb tsis tau pib es nej twb ntshai no ces kuv ntseeg tau hais tias tsis muaj hnub yuav yuag ib zaug li os na. Koj txeev niam nqes kiv ze no mus txog 2030, 2040 los koj yeej tsis txawj yuag ib zaug li os. Es yog koj tab tom xav yuag xav nqes roj nqes kiv tiag tiag no, sau koj caum kaus ka nam tuaj hauv qab no kuv mam qhia rau koj na. Txhua tus uas lawv los koom kuv pab pawg tsis tau nqes theem koo tab sis mas yeej nqes xav tas kua roj thiab os. Es ua tsaug rau nej cov uas nej twb saib kuv txoj video txog ntawm no. Ntawm no kuv yog Tooj Lauj qhia kev noj haus hlub tus kheej nyob rau teb chaws Nyab Laj qab teb, zoo siab txais tos.